Horas taparema roha do pikirata masuk mahita merede mahita sabuke do nomor 12 ayat 1 ayat 2 dohot ayat 1. Dipuji roha konoho Jehovah Tuhan Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Aka diboto hamudo, namakorhon habengeton ni roha do pangujuna di hapor seaumuna. Alai ikon adong ulau naung sundengan di habengetoni asatu tang situtu jala halak sisadok hamu akan sohurangan di manangaha mertua do naposo namangulahon si songoni didapot tuanna di haroronai. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Maroha ama dohotu. Ali debata amanami na di banua gijang. Puji-pujian hasangapot dohot hamuliatehon usobaho kami tuho. Mardingot disileh-lehomi nabalgai tuhami zolma na di pardangolanon. Ima anakmu Tuhan Yesus Kristus na sinurumi sian benwagijang alani hami. Gabe nadangol do ibana jalan apogos. Pola tubuh ibana di bana ni Bethlehem. Asa mamora hami, say rajay jala tugu-tugu hami marhite-hite todim. Asalam huida hami godang ni holong ni roham na pinapatar ni anak mi. Amen. Marede hita.
kosongan iring ni tangan rohot hosam salawat Tuhan sali kamu dagingmu jalan totong manupa isar pamatamu jojo joro pangurupi natuo ujung batik ni debata di minggu tasadarion ima natar surat di sada Petrus 2 ayat sia songonon ma didok alai marga na pinili dohamu hamalimon na raja bangso na badia dohamu na ginonggom na asatung di bari tahun hamu denggan ni harohan ni ibana nang majuhamu sian na holom tu hatiuron na hadolangan ima saatna atong rak mahita mangido gogo tu adopan ni debata ale Tuhan debata pargui mahami mangulahon na bar tepati mi amin maredde mahita Tatopoti madosat tanagudang itu adopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suhatu dosan para seroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu jolo ni habang sahabadion mi manopoti jala mangangguk dosa nami. Masay jot warsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabahiran nami naroy. Daku haholongi hami ho siyan nasa roha nami dohot nasa ati-ati nami dohot nasa todi nami dohot nasa gugu nami. Nang dungan nami dang doso diri nami hubain hami. Di baheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatian saleleng nileleng nai. Alay na maporos mahamin wain tu asini roham na gudangi mangido siyan nasa rohanami hasesan ni dosa nami salutna.
sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si panguluhami dohot ala ni guarmu na badiyay. Ali Tuhan, saya si maroham dihami halak na dangolon. Amen. Baga-baga taringo tuhasesan ni dosata. Songonod dohata ni Jehovah. Unang ho mabiyar, ayahu do siluluhon ho. Nunga pola hujogwar mo, ahu na puna ho. Hasangapon madidebata na digijang. Amen. Mareddehita. Napaluaw Wasapin na Allah Alami matuaw Maparangin na badia Maparangin mo pangin Say patamaw tiruang sa Hata ni debata na ditotopod di bagasan mingguta sa dero na gabi epistel ima na tersurat di Roma 10 ayat 17 saha tu ayat 20. Tajahama marsoring-soring dia 20 rak mahita majahasa. Huapoi mahamu akadongan. Jagahon hamu ma akka na mamikasi parsalisia dohot pargasipan mangalopoda naong ginurhamuna jala pasilinga hamuma nasida. Alainung na tarbarita pangoleom muna tu saluhutna, ido halalas ni rohakku dihamu. Alai naeng ma di rohakku marbisuk tu nadenggan hamu. Pulin pasidikon naroa. Yang Adam siani aciloan di Batam di Tisman. Ima saatna martua do akan tumangion hata ni debata jala na opiopsa. Amin. Meredehita. Puji Yesus si palua. Haleluya, pujilah Tuhan Jehovah, kapasana warni debata. Tuhan Yesus, nomor mahanita, Ariana nang bodari nabe, puji
maha mulia ona taende hon sangat ni dewata. Puji Yesus si palua Hosiana pangiar soaram Harajana hodoro di salelena Yesus Kristus anak ni dewata Bahana Raja Niangka Raja Nasundu Gumong Panon Puji hati Dakon maha mulia ona Paendehon sangat ni Taha tidak ko maha porseao tay songon na hina tidak ko nidong atas sa porseao di sadok portivion. Ra mahita madok. Ao porsea di debata Jehovah. Ao porsea di Yesus Kristus. Paguguna suatu dosani isime bana kamu la su tanoon mangumi halak na mangulo na mat au porsea dito di parbadia jala adok sada uria na badia uria to panela Kristen akan badia do dia sani dosa do dia tayo na madok mula mangulo do sugot daeng ni halak na mate do dia nguluan na surasuda. Tabegema titing Yehoriata. Salam. Titing Minggu 28 Desember 2025. Guarni Minggu. Guarni Minggus sadarion ima Minggu dung ari Natal. Doh topik Minggu. Pabotohon akka pabahenan ni Jehovah. 2 Romawi nomor ragam. Sada. Dakdanak nasorang. Nunga di basa-basa hotu hatta sada dakdanak boru. Di keluarga Amang Rizki Immanuel nadakdap. Inang Yunika Sari Butar-Butar. Di hari Senin 22 Desember 2025. Sianwik tolu puluh tolu. Energi 25 Sapulalu Saplopat. Hipas dodak danaki rap dohot natorasna. 2. Ruas nataba. Sadarion Minggu 20 Desember 2025 nunga gabe ruas ni HKBP Tangerang Kota. 5. Amang Doni Samuel Barnatia Pasaribu Inang Elizabeth Dewi Pitriani Silayan. Ruas daftar ulang. Nama Jalo Pasu-Pasu Perbagaso di HKBP Cengkareng tanggal 24 Mei 2025 Nong Salpu. Nasida Maringanan di Jalan Makmur 2 L10 garis miring 5A Cipondo Makmur Wik 10. Energi 25 Sapulalu Tolu Opat. Tolu. Ruas Napida Huria. Mamukka sadarion Minggu 20 Desember 2025 nunga Pidda Huria keluarga Amang Darwin Sibolon Inang Maria Magdalena SW Dewi Pasaribu Sianwik 20 Sada Energi 15 Pituonom Pidda Tugareja HKBP
Jati Sampurna Resort Jati Sampurna Distrik Sapulusia Bekasi. Rut Parmamanenon Dohot Pamisangon. Mamukka sadarion Minggu 20 Desember 2025 nungaru dang ruas ni HKBPB Tangerang Kota Lewi Yeben Pardede Sianuik 24 ala marhasotan dang pars sian parbinoto ni Huria. 5. Ruas Namoding. A. Nah di hari Rabu tanggal 24 Desember 2025 nunga Jumolo Marujungolu Amang Bernat Sinaga Amang Situa Bernat Sinaga umur 50 tahun Sianuik 20 tolu energi onom 221 onom 212. Nama kabaluhon Inang Depano Oktaviano Sidaputar Debatama Namang Leon Pangapulion Tu Sude keluarga. B. Nah di hari Rabu tanggal 24 Desember nunga Jumolo Marujungolu Ima Inang Okto Paulin Ardelik Butar-Butar umur 56 tahun Sianuik 30 tolu energi 00832 Hinabaluon ni Amang Situadorlan Siahan Debatama Namangapuli Sude keluarga. C. Nah di hari Jumat tanggal 26 Desember 2025 nunga Jumolo Marujungolu Amang Hotdi Dame Se Sitopul umur 66 tahun Sianuik 20 energi 20874 Nadi Habaluon Inang Situa Hot Mauli Siringoringo Debatama Namangapuli Sude keluarga. Laos dibagas sadarion Minggu 20 Desember 2025 di Patupado Parmingguo di rumah duka di Bentek Bio masuk pukul sia 00. Nadi Habaluon ni Inang ni uluhon ni Inang Bertauli Boru Hutauruk. 6. Penghapusan aset Huria. Nunga dilelang manang 3 aset ni Huria di HKB Tangerang Kota na suboibe dipake. Jala hasil dilelang godangna 8.225.500 8.222.500. 7. Permingguan ujung tahun. Di hari Rabu tanggal 31 2025 di Patupahuriat Taro permingguan ujung tahun di Garejaon Makamulateon Pangaramotion ni debata di Huriatta Saleleng tahun 2025 ima 2 hali masuk pukul Naparjolo masuk pukul 15.30 manang jam 3 sore di bahasa Indonesia. Napaduahon di pukul 10 sia manang jam 7 malam bahasa Batak. Jala di Patolhas do disi brik dohot laporan parhepengon ni Huria. Walu perpunguan pukul 00 di hari Kamis 1 Januari 2026 di Patupado pertanyaan di Bagastabe hobar tu acara na di Patupa di Huria ima acara bahasa Indonesia dohot bahasa Batak. Naung di parade di pintu masuk gereja dohot acara Scott Kopi naung di Sagio di Situa Week masing-masing. Sia perpunguan tahun baru 2026. Di hari Kamis tanggal 1 Januari 2026 marpungu dohita di Garejaon Makamolatehon basa-basa ni debata marhite sada tahun ne baru di Patupado sahali permingguan masuk pukul 10.00. 10. Ucapan terima kasih
Huria madok moleate do tusude keluarga. Do tuik nang dohot na mangalehon kue Natal di pesta Natal tanggal 24 Desember nang salpui. Tuhan debatama nama masu. 11. A. Mamukka tanggal 30 cuti tahunan. A. Mamukka tanggal 30 Desember 2025 saat tu tanggal 12 Januari 2026 amang Pendeta Sardono Siburian STH madalani cuti tahunan. B. Mamukka tanggal 2 saat tu tanggal 16 Januari 2026 amang Pendeta Marihidup Purba MTH madalani cuti tahunan. 12. Piket bulanan. Piket bulan di Januari ima inang Bibel Pro Bertauli Boru Utauruk. Diakoni pelayanan kasih. 1. Ucapan selamat dan doa full timer Parhaladun dohot sude ruas pasahaton. Selamat ulang tahun di hari tubuh tu 110 halak ruas dohot selamat ulang tahun Pardongas Haraipeon tulu 55 keluarga. Hatani debata madok. Sadilehon matuho sibut roham jala pasaut nasa sakami. Pesalmen 20 ayat 5. Tusude ruas namar sahid. Sadilehot Tuhan magogo dohot haipason. Hatani Tuhan namadok. Sayhom mapamalum au ale Jehovah. Asatung malum huilala. Sayhoma mangurupiau, asa tung dapat pangurupio nau, ay horo puji-pujoku. Yeremi 17 ayat 14. Songonima titing di mingguta sadarion. Diaka titing na sotarjaan waeng, tajama di buku acara digital, naung di pasar di grup masing-masing manang di wik. Molo adong akka nahurang takas di panuraton dohot di pajahau di titingon tapatakas ma tu parhaladota di wik tabe manang tu sekretarit di Huria di jam kerja kantor. Saya di pasu-pasu tuhat tama pakkawasion ni Huriata jala di pasu-pasu manang parhalado dohot ruas laho patuhaon akka ulaon nadinggan di Huria bay sangat nigoar itu hatta. Horas. Laho manomu barita nauli. Merede meita siap bukit di nomor 417. Los tapasaha ma pilihan sada A, sada B, dohot pilihan 2. Merede meita. Asiniro hamhu puji Alaho manobusau Dipaias marohaku Gabe sorangan buang Inganan mo rohanami Tondini manggodi Pakelohot nami Gabi ulami Saya moti marohamu Asaboy gohan muwang Saya mabar mapasu-pasu Nang marhite siyanang Inganan murohanami Lohot ulami, gabe ulami.
rohani kaguguon mitotong paluahon na mardosa ng parjahat na bolong inganan mo rohanami tonlimimang bohini pagkelohot molunami gabe ula-ulami ay papulik rohanami gabe panguloy diho asamar sa halahami lau makatipakon ho inganan mo rohanami tonlimimang buhigi pagkelohot kolunami gabe ula-ulami Asiniro hanggupuji alaho manobusaw ipaias horohatu gabe sorangan muaw inganan mo rohanami tonlimimang buhini pagkelohot rolunami gabe ula-ulami mati marohatu Martangi yang mahita. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramo tiak hati-hati doho pikiran munabi, ibagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata nahena holongan, tong dope pasahaton name, tong dope di minggu-minggu Natal hita nuaing alani selamat hari Natal madita saluhutna. Hatani di bata dihita di parminggota, guarne mingguta, minggudung ari Natal, sadarion, dienet sian buku pesalmen biddu 105, mamukasian ayat sadaro di ayat onom, songono di hatani Tuhata hujahaha mima dihita. Puji hamuma Jehovah, baritahok kamuma guarnai, pabotohok kamu di tengah-tengahnya ka bangso akka papahenan nai. Edehok kamu ma ibana, kalu hamu ma parrahinaloan upuji ibana, marnonani mahamu taringok tuhalongangan akka nabi nahen nai sudena. Tanggul hon hamu ma guarna nabadiai, marlasni rohama akka na mangalului Jehovah. Sisiri hamu ma Jehovah dohot hagogoon nai. Totong ma lului hamu bohina. Sai ingot hamu ma halongangan akka naung binahenai. Akka tada halongangan naung binahenai dohot akka naruar sian pamanganna. Hamu ale pinopar ni si Abraham na posonai. Hamu ale anak ni si Jakob akka na pinilit nai.
olak ni ima sahakna. Hurian itu hatta nahina holongan adong do terjahaiba disada buku seri selamat nasinuraton ni amata pendeta Dr. Andar Ismail. Adong dibahas songonon diceritai. Disada tiki adong ma bangunan na dibangun macai tibu. Jalaikum macai uli. Alani majaki ma kepala tukang ke atas. Majaki mana-mana digijang. Alai adong mana macai perlu tu akan mangurupi tukang na ditoruon. Kalau bahasa nuai di tukang kakernek namanya. Dahulu siya gijang. Mulu makatai beiba na olo di ulu selugo suaredang terbigi itu toru. Ujungna Roma kepala tukangi tori buat mahe pengsasaku narga 100.000 tek komatu toru. Roma kana itu ruon itu ribuat yumma do hepengi bah hepengin na ikatongi. Kedua hali homusei wahai songoni. Bah mau lihat mah dok hepengin na yumma hepengi ikatongi. Patulu hali oppe songoni. Beh, lasai boto mana tak tu gijang en narohani kepala tukangi. Itu ribuat mabatu karekel. Baru dek koma pas tu si majujung nai. Itu roho nama, itu mangamuk mai mana. Anu macukmu. Juket dia ko inna. Ena dong nanek kudok tu hamu. Yang go tu hepengi tu resakui hamu do. Lasai go tu hamu sedia ngoni bahasa dek ko ni. Habe molo karekel tageleng do pehona itu ribut tamu inna rupani. Jadi adong mamuse anggodang ibu kuibion. Adong sada cerita muse. Ninna ala yang godang ruas ni hakawi tangerang ko taon. Adong ninna rupani molo adong amatai majalo gaji bulanan. Ay tarpay mahiani natay itu holan ilian gaji bulanan nai turlama tu kamar yuma men na hepengi. Mauliati menna. Aliang gua mati dak kaya umma. Manang natohoy manang nadang dak kuboto. Namar lapatan si lehon-lehon nai dihalasson, dikasihi, dicintai. Alay na mga lehoni jok-jok lupa. Molo hala amang do inang nuaeng si jujur nama jolo. Jok-jok do itasongoni hehe. Manang setahingok do na mga lehoni, dia maulas rohata, tu na mga lehoni do manang tu si lehon-lehon nai, si lehon-lehon nai bate, urang-gudang ate. Urian itu hatta ima na pinabuani barita na uliot tuita. Asa unang seholat si lehon-lehon nai na peling tehingot. Taalas susi lehon-lehon nai, alay na mga lehoni, olo hita lupa. Olo hita lupa madok mauliate, mensyukuri. Alayang ko si lehon-lehon nai, nunga tapakke, nunga taparrahajob. Jojo ni par pesalmenon, godak kiat dibahen semua kata kerja, doh bentuk seruan, imperatif. Perintah sebetulnya jojo. Nah para jolo idokon puji hamuma jahuba. Jadi unang lupa mamuji jahuba. Sian hata hodia jahwe. Satu akar kata do hodiaon tu kata iada. Namar lapatan kenal. Manada. Jala manada nabi naina di son ima manada songop panadaun ni sada ama tu ina par di jabuna satu keluarga. Dan adong be yang tidak dikenal
tidak diketahui. Semua rahasianya dia tahu. Dia kenal dengan sebaik-baiknya. Alani imo loidok kepuji hamu majahuba mangihut totrupukon ima. Beritakanlah apa yang kamu alami. Sian jahuba, sian pengenalanmu, sian perjumpaanmu. Pasah mai. Semakin banyak kita kenal lam takas tatadda jahuba lam gudang do si puji honotta. Aina burjuan neni. Bahwa songonon nina semakin banyak. Alani moluadong jolma na sopolaolo memuji jahuba dengan setulus-tulusnya, dengan sejujur-jujurnya, na olo dope hurang itadeyoni. Boido itadda si lehon-lehon na alaydang ditadda na mga lehon. Alay barita na ulion majuhot tuhita ikut tatadda dodo takas na mga lehoni. Jaladang adong be paraholangan. Semakin banyak pertemuan dan persekutuan dengan Tuhan lam tatadda may bana. Dang mukit tatadda jawabang gosadong do perjupangan. Dang adong persekutuan. Da kiamat katahatai. Dan pujian ni Jehovah setelah dia mengenalnya. Alani memuji Jehovah mengihut tutupukun adalah suatu tindakan karena sudah pengenalan secara alami. Naung repak detong, ngai bering. Jemoli doko kalak pe sudah berju Jehovah na mengihut toko dah. Alayang wow. Dang dokonokku bedang berju Jehovah. Ay saya dipuji-puji ho Jehovah ya orang nang ilihat tuh. Tersongon olo do songoni saya puji-puji ho amanianu ya nang ilihat tuh. Om mana ilihat tuh au? Om mai mana? Di bagasan pangatu si songoni mah nani dok ni barita na ulion ikop pujiot ta Jehovah. Na mangihut mo si hata jauh-jauh puji ma Jehovah di son mengurut pengertian ni hata na dipakai panurat Heber di son ima ala naung dibilang-bilangi do pabenan ni Jehovah. Dibilangi mulai sa nageleng sahat tu na belga. Jala asabui bilangan non, ikon na anong do tiki, dipakai ibu bema do tiki, ipakai bema tiki na manang nadumula ando tujebu, kita naing sidung na matau non, bilang-bilang ibi majo pabenan ni Jehovah. Molo adong akap paru kilot te tormurado ta bilang-bilang ni dingok di, tanggal na saon songono no mapergumulakku ina. Alay ang guna din ganolo do lupa. Panura edde. Berkat Tuhan hitunglah. Itulah yang sangat memperhatikan itu. Alani di referenai di bain. Ikut diritem do. Diperlambat. Dang boy songo na mga ni. Berkat Tuhan mari hitunglah. Kau ni saya kagum oleh kasihnya. Ala yang guna dibantu. Berkat Tuhan, mari hitunglah. Baru pe di akhirnya, kau ni saya kagum oleh kasihnya. Jadi bilang-bilang ibi menon. Berkat Tuhan. Unang ibereng wajah na agu Tuhan suburjuho tuau. Apa soi boto wajah na ibe luar biasa ngonibat Tuhani. Secara pengertian pe. Di toppa di batama jolmai tumiru rupana di tiruatur di bata. Di pasu-pasu tu hatta don waing wajah taon. Nasi songonod do tabereng tang karejo ngonon.
Surat ini diperbesar sampai puluhan juta mikron guarna. Sudah nuaingon sel naon karejo do putih. Karejo. Sehera somuti berengon na bekerja mendandani pauli-uli honon. Jadi sebetulnya karena berkat Tuhan, Tuhan masih bekerja memberkati supaya tubuh kita itu tetap bekerja. Karejo doon. Ini hasil kerja ini. Moloda nga busukon, abuluhun. Tuhan masih memberkati. Hidup non molo huli kuling ni padita mariduk purbaon om manang dipakai 57 tahun. Rajumi hamu majo sipatu kulit ngapi gaheli gati sipatu teh. Sepatu tika ni ala ina ngapi gaheli gati teh. Tapi kulit asli deh kan? Non ni tempahan Tuhan non, betong dope manis dati. Selalu baru setiap pagi nih. Jadi situ ngadongan non, ngadong si Leo ni debata tua usah tahun non, holan nada ngoldo, nasoi dia tong dope, tay tongi majolo. Ti tidak dana kon, olo do bereng pedek dope. Apa neng manuhor baju celana tabaru nama, ngagat tumpak na. Anggo boy do petay bado tahay narohat tong. Habi nang boy betong. Beh, ay tabaru habi sekian senti. Berg berjudo Tuhan ini, naso tayo tong ido. Namangiho idokon para pesalmenon edehok kamu may bana. Ope tong do siruan. Jojo mangedehon. Jadi hala Israeli ternyata molo madok mamudahon hatani debata saat tunuaing dan holanda salija songono ternyata adong do mirip na tu tetangga tahun adong do not na sepola ahado orang mungkin malang na ala na maol bohado akan not nai ujung nadang pola di patari dahon ale mola halahi majaha herana adong do langgam na molo majaha tani debata responsoria perupani molo Gregorian termasuk do gereja Lutheran Eropa. So nakanabinan ni pastor nuaing. Gabi heradong do mengalus rupa ni manang nahu dia dehon kan menjahon. Firman-Mu besar bagi kami dan terang bagi jalanku. Orang mengalus ni jemaat. Haleluya. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan dan memeliharanya. Haleluya. Yedehon. Horwat tarsongoni mahalak padat na julu kan nolu halak padat na julu patorakon herana marnyanyi do gabi edung do ibain supaya diingat. Lau sima do nani son marnonangi mahamu taringo tu halongangan nabi nahen nai ceritakanlah iman nyanyiannya. Jadi molo tuak kayanak korupani molo cerita hoppe bibeli kan juga menceritakan itu juga adalah terdiri daripada not alani so tungidokon ay so boto marid dia mangunangin na ay hatatop penuaing surat ni di telition terdiri daripada not doon hataon alani boy do asing suaraku sian suara ni hala amang do inang ison an bongor barito dewa na anggon tenor dewa sopra dina ulam makatai terboto mana warnanya alaikut cerita honot tama kita sampaikan dengan baik marnonani mahamu inna hatani tuhata namangihu di hatani debata tanggul hon hamu magwarna sian hata halal dalam bahasa Ibrani artinya berbegah lana
Songoni ma ditik na wujud ditik kini zaman penjajah so diakui beibana Batak so binoto alaniaha akui maho Batak molo di suku dongata ay takas do tahun turunan ni namar sahala haro halak Batak akui maho Batak molo di suku dongata ay takas do tahun turunan ni namar sahala ada ajarannya kita bermarga berbudaya iya halak Batak dobi alani ajaran di Siraja Batak dovi una dung raja nasun sangat bermegala dan gak bisa sombong masuknya tapi banggalah ayah aduh gamo minna gawi-gali mana adok hampir sotar bigi Kristen aduh gamom Kristen doau si hutu Yesus doau dan gabe minor hita, gabe rendah hita benoni, dan gabe so naik pangkat benoni. Karena apa? Ada Tuhan kita. Hatani Tuhan tamadok. Akai se nama tidak konau di joluni jolmai do hati tidak konokku sugut nang di joluni amai. Jangankan di dunia ini, joluni amai hati tidak konokku. Inna Yesus. Manangi se nama tidak konau Tuhan na ala ni hapor siaon. Hurian itu hatta mulai doko di somose tanggul hok kamu maguarna karena nama Tuhan kita itu tidak sekedar nama. Guarna itu hatai menunjukkan juga satu kesatuan dengan eksistensi Allah. Si Paulus madok di hutara tuaka huriarom. Ai malu adu sogot nasa nama Tuhan guarna Jehovah. Konteksna zaman Rom di parukilon. Manangise nama dok Yesus manang Jehovah Tuhan na honauhum. Bahkan mungkin dibunuh. Dalam konteks seperti itu, Paulus menuliskan, malu ado sogot nasa nama Jogorni de Patah. Jadi Goari tidak hanya sekedar nama. Adong ma namar sahid lumpuh. Roma tu si Petrus hira botari. Ujung mulak nasida sian keluar sian ibadah mangido-ido anggo hepeng dang adong diau alai marhite hite guarni Jesus na sian Nasareti hudo matuo melum maho marhite guarni Jesus na sian Nasareti melum maho mardala ni mana sembuh dia hurian itu hatta hukum majolungai kita secara iman marhuaso dope guarni Yesus nasian Nasareti apakah berkurang atau tetap sama? Firman Tuhan berkata ya Yesus Kristus songoni natuari songoni sadarion songoni doro di saliling-lilingna Hebrew 10 ayat 8 diate Yesus Kristus tetap sama baik kemarin hari ini dan sampai selama-lamanya. Alani do benedo kotanggul hukamu maguarna atau berbegahlah dengan namanya karena nama itu bukan main-main. Nama itu bukan kelemahan Allah tapi eksistensi Allah, kekuasaan dan kekuatan Allah. Molo ditulak bangsa Israel non dinaruau ise maguarmu dohonokku. Pertanyaan Musa dalam pertemuan dengan Tuhan dalam kitab Keluaran pasal 3 itu di Bukit Nebo, di Bukit Horeb. Mulai suku bangsa ise maguarmu. Yehe, asir ehe. Aku ada yang aku ada. Ima guarhu. Alamaul maddokoni. Dang buili odohonon. Gabi Roma la Israel. Yang go guarni tu hatai masyopak huruf. Maddok maul maddok syopak huruf pon. Yot he. Ibe kalahima vokal na ditoru Jahwe. Roma halak batak iterjemah homma asabu itatusi Jahuba. Ise do guarna do honokku sabutullah lapatan ni masyopak hurdo. Molo secara bahasana. Anggo lapatan na aku ada yang aku ada. Na sumber mula na sumber ujung ima. Nah hot asini rohana, hot kuasana, hot pampahenana tidak berubah. Iban na idokon tatanggul hom maguarna.
Namangihuk mo sa idokon, sisiri hamu majahuba. Sisiri. Manisiri di hata Batak adalah mencari dengan sungguh-sungguh. Ayadong diberek ko na kining siyanu di pestai, daong, sisiri jo. Isarani di rabbah, ko di parwaha muse. Pesisi jo on, dang terida, pesisi, sampai terida. Sisiri ma jahuba. Jadi berarti cari sampai ketemu. Bukan main-main. Bukan tanpa sengaja. Harus dengan sungguh-sungguh. Para minggu tahun juga adalah dalam rangka itu. Jadi dang holan asal roh. Gua ada sapa Jepang do jahuba. Beribadah ketika kita datang apa yang harus kita lakukan. Ketika kita duduk apa yang kita lakukan. Mendengarkan firman Tuhan harus bagaimana. Bernyanyi untuk Tuhan harus bagaimana. Di kebaktian juga seperti itu. Di pertanyaan juga seperti itu. Di jabu pesogoni. Ido namani siri Jehovah. Dia harus dengan sungguh-sungguh. Sapa Jepang do Jehovah. Karena asal datang belum tentu ketemu. Halani kata kerja do dibain. Di Yesaya 55 pedokodo ayat 2 lihat. Carilah Tuhan. Semasa dia masih berkenan untuk ditemui. Lului hamu majauh bisa sehari dope. Selagi masih ada waktu. Jedion na di pesalmenon na di ayat opak dolak kini ngate. Lebih aha dope dibain lebih risik. Halani do sisiri. Koni pesisi mulanong nebet. Mungkin harus dengan pelan-pelan. Jangan sampai terselip atau terlewatkan. Sampai Jepang. Di Johom matuhitan waingi. Na parpudi hurian itu hatta. Ingot hamu mahalongangan na binahenay. Molo tu bangsa Israel takas di patorang. Aha mahalongangan nabi na yenay, imana siya nayak pitu sa torusna. Ibayad di si ima, daftar na, manang nafiga husurat isorda. Ala di ingot imana badan na pasaha tano kanan. Dang diluas, hita mga dirupa kahalak. Ala di buwan patujuluna, ima si Joseph di tano misir. Gabedang marlea inarupani. Molo dihitala Kristen puncak na imana tapes tahun na di hari nasalpu ala disuruh Yesus tuhita. Ola disuruh Yesus sa barita nauli tutano patahi banda hita hudul nuay. Urian itu hatta tasisiri majolo nange ngotikotik da pabayanan ni Tuhan nasa tahu ingo anon idokon ingok manasa pabayanan na. Dung robe barita nauli asa tes halak batak merbaju. Masuk sekolah keperawatan di Tarutung. Baru biasa di Peljabu. Anggo soihiat dakya mangapel. Itor markap na botar maburu batak yatong. Baju nabe botar. Rok nabe botar. Langsung beda. Alani itu nggak tahu dok Rison sejarah keperawatan di Indonesia dibuka nanti ada bukunya. Tako tohok dope sampul na merah molo. Benar ya hujah ya lah buku ni nang jauh nami dok. Sejarah keperawatan nih terlibat di sini bahwa sekolah keperawatan dan kebidanan termasuk pertama di Indonesia adalah rumah sakit Zending Jerman di Tarutung. Dang merdeka do behita ngadongi. Termasuk iman waing rumah sakit Tarutung Sinwaing. Dak kaya berupi pugar. Gabi uli bejuna. Uli do rupana. Duk sahak pe barita na uli sa gabi uli rupana. Molo di pengertian bahasa Sinwaing dah. Ala nanti kini rata-rata kotak-kotak do wajahna. Ala itekan emes ya gijang, gadu-gadu siya toru.
No ay ngatong suhabi makuti baru bibuy gajang agak tirus masautik. Molo dakyan na lay tekas anong gabi menonjol mon. Audo ho do korban na. Molo dituhor baju nuaing nasian rabbasani nang jadi dakya cocok turuk kuku. Iko selewat doon. Dang buy hubaga merdesiaw. Alanya rukuku belga dang simbang. Eban na pede ko siya not sonat dong. Alanya marsibuano ni. Asura ni dang songoni hiyan palagi gijina bagak at tarutibo do piao mungkin at 5 sentinay. Yon na itekad tertekabetid doon. Siya gijang do si panganon na siya dong. Jujur ma ang guna tubo siya kata dong. Molo sa samosir do paymana siyan hubang songonawon silid dong Peter masuk anggo parsibulga nga mga langit katiryo ni. Anggo mga langgulamo rupi gabbas songonawon bi. Na burjuat Tuhani. Pedek do nuaingon alani dua mulo marsalamat tu remaja do na po sebulung hagawe tangarang kota mula belajar sidi. Ape rata-rata kalau sedese marupi songono daw majalang buti. Dang songono dang dangatar. Da puji majahuba. Tayong be mayalan ya sinroana doi. Molodang alani barita nauli ibahan persekolahan di si adong pergodungan ihian dan hola pasak barita nauli itu juga adalah satu konsep bagaimana melahirkan bibi-bibi unggul. Itu pergodungan alani isi adong polak ni guru sedding ijalo ma bibi na marsuam masuli. Jadi bui madong wang sekolah termasuk memelihara pinahalubu. Ya jadi do. Molo dakyan mardangol do pinahalubu nei. Dang bui martulak saya ada 1 tahun ni. Memang atur si panganon nape hurang malo do. Faktana gudang do na mate rapar. Ya ado bebinege dikirim aja iba. Ayah harus sahuy nainna butuh si bulunan inna. Ayah harus hamuna butuh si bulunan non naroha. Tapi na kurang gizi do. Iya. Busung lapar betul. Banyak yang masih kurang gizi. Anak-anak banyak yang stunting. Nah gudangan na mati. Alani cacingon. Itulah kita dulu. Nakababuha suliate. Alani toruk marwata ba tengok bimay. So tu ngarong nasomarningot. Kita ada sekarang karena anugerah Tuhan. Di basa-basa do karena pemanggilannya itu. Alehamu Huria Kristen Bataki Hujau mahamu. Berangkatlah, keluarlah dari kemiskinan. Asa saat tamu tutano habaran ni susu do situat ni luba karena berkatnya. Dakolani muse asa dipuji hamu au. Asa marid de martangiak kamu. Asa guari pa jauh-jauhmu. Gabe jongjong magareja di Jalan Melati 2, Tanah Tinggi, Tangerang Kota. Hedo. Jadi kehidupan jasmani dan kehidupan spiritual diberikan kepada kita. Sikokma asini rohanai. Alay unang holadung dapota kita tapasib. Lausi mate maon pabotoho kamuma akapabahenan ni Jehovah. Amin. Martangyang mahita. Debatama nami hupuji hami magwarmo mauliate madihatam na usaha tuhami. Napaingot to kami asa hupuji hami guharmo. Asa weddeho kami pabahenan mo. Asa bangga kami majo guarmo. Huhaposi kami guari. Asa huingot kami sa luhuk pabahenan mo. Hubilang-bilangi kami. Ay nunga, jumulo di pasahato macay gudang di kami. Iduluhoro kami na sumanadda barita na ulihian. Hodonaro lo patadahod dirim tu kami.
Disuruh hodo kapar barita dahuli. Didongani hodo hami rasi rasa sadarion. Godang dona makasuguhon. Godang dona naing mangit topi haporsion nami alay dang diluaso. Lemar bungarad doa kana porsiai. Dang diluaso hami yagbati. Dang diluaso hami humasusa. Saya dijulu doho Tuhan. Saya dijulu do padonganim do asini roham. Hot dope tiang awan di mohop ni hari. Jo doho tiang api uju golap parnidan nami do pardalanan nami. Atong mau lihat mali hatam nasai paingot kami. Sau bilang-bilangi kami pabenammu. Sau puji kami nang guarmu. Aliamang pardingkan bangsa ilas ni rohanami di pesta parningotanon di minggu dung ari natalon. Rohami tu mangakon akan mahulungi kami natongon di bagasan parsahitor dope. Naup nami di rumah sakit do pemulihan di Jabu. Imena nami si tuarulianna si haloho. Ina nami El si Jenny Wijaya Pardiri. Yanakon ni Huriam Frederick Diego Ritonga. Duita Lumpan Raja. Fernando Napitupulu. Amanami Anggiat M Panjaitan. Naposom amanami situa Albiner Sitorus. Dohot. Ati adong dopena sohugwari hami. Naup nami di rumah sakit. Perawatan di Jabu doa pemulihan. Ganu mamar sada-sadale amang pardingan bahasa. Huwag kami akagwari itu adopamu. Sayhoma nama juhon guar nabi. Laho mama sumasuhon hamalumod dinasida. Mama sumasuhon hahipason. Mama sumasuhon gajang ni umur. Mama sumasuk kaparubaton na. Mama sumasuk surya ke keluarga. Mangalihon hapistaran. Hatawon na lubiub bagas. Tuak ka dokter doa kapara tenaga medis pe. Mangalihon hamalumon dinasida. Aliamang pardingkan bahasa. Torop do nangaka ruas do parhala doni huriam. Na di bagasan arsak ni roha alama rujung ngolu akanahin na holongan nasida. Ima keluarga ni amanami situa Bernat Sinaga. Keluarga ni amanami situa Dorlan Siahaan. Sang-songoni keluarga ni inang nami inang situa Hotma Boru Siringoringo. Alama rujung ngolu nahin na holongan nasida. Aliamang pardinggan bahasa saat dihoma sudi keluargai. Apu si makai Lucian si malolong nasida. Adong dona songgot ro hamatiani. Alani tari luilu jangan tu matangis nasida. Tu koma Tuhan pabuahon aka sakakmu tu aka keluarga na holongi hami. Homa namat dongani nasida. Basa-basahon maapul-apul na sumurung nasyakko. Sehoma namat dongani mama sumasu sudiaka parripemon. Na hinaholongan mon. Yaka arsak ni rohanami, sehoma na mangapuli. Nagale sehoma na maparguguihon. Dari bagasan parsahiton sehoma na mangalihon hamaluman. Dia karumah tangga naung hok dripe, naung pinasadami. Na masihol dia tutubuni anak dohok boru. Dohok dia tatabani anak dohok boru. Aliamang pardingkan bahasa saya tatak mabortian ya kaina nami di kanup keluarga. Ape homa tangamu mamasuh-masuhon hagabion. Hosani hajol maun. Satu buah anak dohok boru nasida. Aliamang pardingkan bahasa. Dang adong naso tarpatu paho. Saya rodo pihami mangelehelik. Ati adong na hurang hipas pamatang ni ama manang ina di tonga-tonga ni keluarga. Pature-ture masaluhu na Tuhan. Ape hom matangamu. Mangalihon hamalumon. Asasaha tu nasida. Akayanakon na pinalumehommi. Sangsongoni masuri saluhu nakaruas ni huriam. Para haladom. Narorap dohot tami nuaing. Yaka pergumulan nami. Saya lusi majo-jo nami. Asima roham aliamang pardingkan bahasa. Marite Yesus Tuhan nami hupuji kami magwarmu. Amin. Hurian itu hatta, mari dimahita hutpa pengupilian untuk pembangunan. Sai patau mangiringku ale Tuhan. Papa tarahon hinau limi Tuhan. Suruh menyanyi
Pasa mapili at tuhata martang yang mahita. Ali di patama namin na di Banua Gijang, hodo haroran ni saluhut sili holihon na dinggando na sa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramo ti asaho parahasyak kami pilihanon. Pati bulon harajaw mo dito nga tongani huriam dohot ti portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutad dahami godang ni silihon-lihon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Namin na di Banua Gijang sa pinarbadiang magwarmo, sa Roma hara jaon mo, sa isaot ma lomani roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, leon na tuhami sa darion hanguluan siya pari, sa isama dosa nami, songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardo sa tuhami, una kami togi hoto pangujunan, palu amahami siyan pangago. Bagasad dame jalo kamu pasu-pasu sian di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim.